Anguniutilertut isiginnaariaqaagut. Massakkut Illoqaqqani taanna 88 qaangerpaa. Maani sukkanniuteqarniartillugu silagittuaannaasut. Nuanneraanni. Anoreqanngilaq. Qassiniissippugut 17-imik. Hej. 17-inik issikkaluartoq soorlumi nillerpianngitsoq anoreqanngilara. Angaasnivilluni inuppassuit. Isiginnaariakaapput. Angaasmarpasippassuk. Ja. Oj, oj. Ja, tassa. Aana. Takoora. Hej. Hej. Isiginnaariat. Nuaqqani utoqqarnut allaat tamarmik isiginnaariarput. Hej. Ja. Hej. Qimmeqarfiit maanna ilaasa. Mianersoqqusippat. Aika, jakoqqikkut. Hej. Qimussit tulleriiaatilerput. Ii. Kuunngitsut. Aikku. Kinaana? Aa. Ii. Ilaanni? Ilaanni, ilaanni. Ii, nuannerunat. Uumamuna ania ilaaniarami. Ullaaq erinisunnermut arfineq-marlunngorarput iterput. Sineqqinialeraluarput. Aa. Ania aallarfissuumiittormaa ikani 15. Qeqqata missaaniinniarunarami isuata tungaaniunngikkut. Isuaniqarpugut. Tammit. Aa, nii. Hej. Sorlertarniarnerpugut. Ila. Aa. Aa. Inoqangaatsiarpoq. Qanoq makku ilaatigut qimunniartumik usoruttartigaqqinni. Aa. Pisuqqinngaararpoq. Tassa 3 minut 20-innarpoq. Aana uagut. Ai. Sakkaarput. Uneriarami issakkut iserissat. Ai, ai, ai. Taava. Ajakku. Inuussutissarsuisui. Imaappoq, ajakku. Ilumut. Ilumut. Kisianni? 16-imi taajussuakka. Aap. Salik Fly. Salik Fly, aap. Jakob Fly. Aap. Minik Olsen Svendsen. Aap, aana. Mille Mathiassen. Aap. Evert Samuelsen. Aap. Ole Harman. Henrik Jensen. Henrik Jensen. Karl Mathiassen. Aap. Jens Henrik Løvstrøm. Aap. Jakob Skade. Aap, aja. Ilannguaq Berthelsen. Aap. Kasper Sivertsen. Kasper Sivertsen, aap. Unitsi? Aap. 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 Ii. Sangani. Aana, assartuinnarami. Massakkut. Ii. Sangani. Silagissuarlu. Nuppassuit. Assa. Oi, aasarput. Jakob attarnertittoq. Uku sanngeqqasut uminut. Kingusinaartaruna siumut piluttuni. Aamma Kinaasiuvoq. Kasper. Soorlu Sivertsen siullinngortuaat. Nuiaq. Kilai. Sainu. Kinnakku qummut aallerluni nueqaat. Anga, avanerujummi. Taakku. Kummitaava. Takujuminaalaarama uanngaanniit. Aajuku qimasupilussuupput. Nummer 3-kkut, 4-kkut. Siullerpaamik ingerlalluarpasippoq qummut. Takuinngilaq. Aana mobiilikkut qaninnerupput. Issori ataatsimoorpoq. Ilaqutsoqanngikkaluarnerluni uku sanimuinnaq. Taava aallaqqippoq. Ajortooqqasoqalaarunartoq. Tassa siulliuajupput tungaatsialuupput. Siulliup sukakkaluttuinnaq. Nej, aallartikkaa 187 isiginnaartaqaluarpoq tassani. Imisinnarmik maanngaanniit. Siulliup ingerlalluaannarniaruk nassaa. Parsimaatsiarniarunarpoq. Taakku aapan. Taakku tulliat ungaseriunngikkaluarput kisianni katakkiartorami taakku. Hinnarik siulleq. Tullia Vitaliusiunerarunarpaa. Vitalius Lennert toerpaa. Treerluni Qaqortumut annoraalik. Sisamaallutik toqqorsarpalunngitsunik annoraalik. Kikkumma takugu ilannguaq aana. Taanna Kaspersen. Nasaama ukkun imatut. Aappaluttunik atorluarlutik Iivartimik aappaluttunik atorpasippoq. Immaqa. Ani. Kaali Lundip. Milan tulliani Christian Tobiassen. Hinnarinnguaq qimangaatsiarluni qaquguppoq. Ai, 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 ai. Ai. Hinnarik siullerujunngorsimavoq. Hinna tarreerpoq nummer 2, aatsaat qaqarpallappoq. Ajuk Emil maliinnarqatikassaagaluarput. Livertortagut ukoorpasipput ersipput uagut. Ajuk qeqqatunguppiaani marluk. Taakkuusimagunarput. Utersiilluginaas taava. Uterallarpugut en time maani sinnerlugit nikorfarujoorniarnata. Tikingajalerpata maannaqqissaagut. Meeqqat uku snescooterit. Ajuku. Soriaanginnavipput. Itsinuivoq. Aajuna. Noqangaatsiaq. Inuit. Ja. Tikisartorpoq. Ja, immaqa. Hii. Tikisartorpaana. Kanallassuissu. Oo. 2, 4, 6, 8, arfineq-pingasut. Nummer 9 aamma sisorpaluppoq. Kinooruna. Uffa. Isumaqarpunga kinnuus. Oqqumanerlu. Ila. Taarsimasakassangaana. Ja. Aajuna, aatsaat. Ja, ajoqaappiita. Oo. Ii. Ai. Ukku, niinnarput. Tassa aamma pingasutaat. Qiaammoq. Tunumut qinertuusaarpai tullini. Najakkua. Taakku qaninnerulaarput. Tulleriiaannginnavipput. Aamma Jensiuvoq. Aamma qulaani suli. Naa, ataatama itsiusoq. Nuannaarpoq. Uku taktikilertut. Issakkuuik. Assorujuk naligiippaa, issakku. Tassa. Hej! Nuann. Ai, ingasak. Hej! Tassa, kutorhaj. Minit. Unoorsin. Naa. Suli, suliorsinngilaq. Salik. Aajuna. Ja, Jakob. Asuukka. Naa, kingusinnerugunarpoq. Aap. Aap, aap. Kisinngitsoorikka. Qassimi killinnersut. Ikatalaariutit tikereerami. Uffarnaraluakkulaqa. Ai, ai. Ta, ta, ta. Takkumi, tikittuassaavoq. Ila, qujanarpoq. Atsitserpallattarpoq. Nå, unaakki. Kaat, tun. Ai. Taava. Ai. Ini. Ini kuupput. Aniagooq, normu? 9. Normu 9-usukassaavoq, aallarnerlunikuunermut. Takugimmik. Nuannissiaasut isiginnaakkagut. Inuit uterlutik. Nungujalerput. Kisianni mobileriunnguaq. Normu 9 pania. Normu 9.